Wandugu wapenzi na watazamaji wa Dingi Media, leo tuko mbele yenu na ngizi mko mnaona, antuka tuko na msanii mkubwa ambaye amefanya kazi za bien za mingi sana mukadre ya gospel, na bila kuchelewa kabisa tumpokee mbele yenu. Jambo gra? Jambo baba. Siku mingi mzee? Sisi tuko hapa kwanza, Mungu anasaidia. Hausikilikane kwanza hii siku? Bon, parce que pour le moment tungali kwanza en coulisses, tungana prepare vitu ndio maana tusikilikane. Tukumbushe watazamaji tuko pamoja na nani saa hii? Hapa ni mtumishi wa Mungu evangeliste mwimbaji Daniel Muto. Asante sana. Kama usaka sikia kule mbele Utilise-moi na Si je mourrai ce soir, na zengine nyimbo za mingi sana zenye zimefanya hiti hapa Mugoma, yenzo mwimbaji wazo. Na leo tumekia tujue viwili vitatu kuhusu kariere yake, kuhusu maisha yake. Alors ni kusi tu kukuwa pale na siye mwanzo mpaka mwisho na wala usitutoke. Leo tunakujua, hatujui ulianziaka wapi. Eske unaweza tuambia MP debut ya kariere yako ulianzaka kuimba siku gani? Début ya carrière, siweza preciser siku, lakini nilianza imba kwanza niko mtoto kukanisa. Mamangu alikuwa anaimbaka toujours na ndio aliniinspira kuanza imba, na mpaka leo angali naimba. Alors akaniinspire kunisukuma kukanisa na mweko deep nikianze imba. Lakini kariere nilianza mu 2015. 2014 nilikuwa nafanya profane, parce que nilifika ku masomo nikakutana wengine wanafanya rap. Alors mimi nikaanza mu monde séculier. Alors après ndio nilikuwa sasa le 6 mars 2015 nikaokoka, nikaamini Yesu, na pale nikadecide kuanza mtumikia sasa, na gloire à Dieu akaanza niinspirer akanisaidia leo niko Daniel Muto. Okay, pourquoi ulichagulaka gospel? Pourtant banasemaka sema gospel haiko yake molari mon cher. Bon, tukasema lari déjà pale tuko naangalia ma avantage. Alors que haiko lari tu ndio c'est l'avantage yenye mwanadamu anaweza kuwa na besoin. Avantage ni za mingi sana zenye ziko kwa kutumikia Mungu. Hapana pour le gospel, mais pour kutumikia Mungu. Parce que mie haiko tu kuimba njo kazi yenye mtu anaweza tumikia Mungu, lakini kuimba nao ni parmi ma manières za kutumikia Mungu. Alors, wakati mimi naimba, je ne m'attends pas nécessairement kupata makuta, hapana. Pour ne pas dire que zikakuya ndazikatala. Voilà. Mais haiko njo objectif. Objectif ni kutukuza Mungu na kuhubiri kupitia nyimbo. Alors, franga zikakuya, gloire à Dieu. Zikakosekana, gloire à Dieu. Parce que si c'était ça l'objectif, kama tushaka chaimba depuis zamani. Lakini parce que tulienda ndani mu objectif ya kutumikia Mungu, kumuimbia, kumtukuza na kuhubiri neno, alors inatusaidia mpaka leo tungala simama malgré les tempêtes, kuna kwa kushuka na kupanda, tunaendelea, tuna persévérer. Alors ndio ile temnezi kwa kujibia kwa ile question. Okay, merci beaucoup. Nyimbo zako zilifanyaka hit sana wakati mmoja hapa Mugoma, na leo mpaka leo kwa nyimbo zingali yulu antuka ziko na hit. Mais wewe personnellement nyimbo yako yapi unasemaka yone hii kabisa nilitumikaka? Nyimbo yenyewe mimi napendaka sana, na mimi naipenda sana parce que ilikuwa nyimbo yenyewe Mungu alijibia hako maombi yangu. Excusez. Parce que wakati nilikuwa na mimi naimbaka, nikafika wakati mwa hivi mimi naambia Mungu bwana, est-ce que réellement unasikiaka binye mimi na wani kunafanya? Est-ce que tu approuves ce que je fais? Nikamwambia j'ai besoin de voir des signes. Gisi kama kweli unakubali ce que je fais. Alors nikakutanaka batu wakakiasa wanaanza nipatia matemoignage. Parce que ndio nilikuwa napataka témoignage za watu, nikwambia tu tulibarikiwa wakati tuliimba, tulifurahia vinyo unafanyaka, courage nini. Ndio sasa so des choses zenyewe na waka kawaida, kila mtu anamwambia vile, kila artiste na uko wanakuambia vile par hypocrisie ya vile. Lakini sasa nikapenda sasa nijue sana Mungu naye anasema nini. Alors témoignage zenyewe nilipataka zilikuwa ya nyimbo ya Siti Mure. Kulikuwa watu wanakiambia nilikuwa nahubiri mtu
alikuwa alishashindwa ukoka. Lakini wakati alisikia ile nyimbo akaamini na leo ashinda tumikia Mungu. Mimi nasalimia ndugu Joel. Papa Joel aliletea ile nani? Ile réponse ku question yangu ilipatia Mungu. Kulikuwa wengine sikumbuke majina, lakini kama nilikamata na capture de crash sikumbuke kama ni nani, lakini nao ikakuwa matemoignage zenye ziko presque vile. Kulikuwa watu waliokoka a partir ile nyimbo na ikanituma niipende tena zaidi. Malheureusement mpaka leo sitabadanganya, si imalizaka ingali chantier. Tupigie akapela kadogo mwenye aisikiaka na tutamwambia ataikutana wapi yote, mais tupigie kadogo tu kwa ile ni si Timure ulisema. Si tu mourais ce soir, où iras-tu? Si tu mourais maintenant, où iras-tu? Si tu mourais, si tu mourais, si tu mourais, si tu mourais. Voilà, asante sana. Kama uko na besoin yayo, kimbilia ku chaîne YouTube ya Daniel Muto, utasikia mwanzo mpaka mwisho. Na chaîne inaandikiwa ku Daniel Muto minawaza. Daniel Muto Music au Daniel Muto tout court. Umesema? Daniel Muto. Okay. Kimbilia kule ku chaîne utaisikia yote. Alors, si Timure na wewe utasikia kule vya kufuata. Maintenant, leo gospel na zamani kuko difference. Donc ya wapi ilikuwa ya nguvu zamani kunyibe mulianza gospel ile 2015 kule sijui 2014 kule nyuma. Nini ilikuwa difficile mais leo ishakuwa facilité par exemple? Bon, si mimi nakumbuka mzuri zamani watu walikuwa naona sana nani talent. Manière de faire. Wanaangalia sana text yenye mtu alifanya. Lakini kwa leo tunafuata tendance. Kwa leo antuka ni tendance ndio nye watu wanafuata. Parce que utakutana style fulani ndio nye ilivuma. Na watu wote wanaendea kule. Na mwana piga sebene na anaingia mule. Na mwana piga nini na anaingia kule. Okay, hivi ndio tunafuata. Donc tendance ndio tunaenda kwa sana. Na mara mingi unasikia na nyimbo zezi zitasikilikana, zezi zinavuma parfois hapana vyote si generalize. Zimona kutana hamuna neno ndani. Donc unasikia nyimbo mimi wakakuuliza umebarikiwa na nini mule. Urutama nyimbo ya gospel. Il faut mutoke amo gospel. Gospel ça veut dire évangile. Ça veut dire neno. Sasa ni injili. Mais unasikia nyimbo hakuna kitu kiyenye umepata ndani. Pourtant normalement nyimbo ya injili, nyimbo ya gospel unapisha sikia na ukuwe na kitu kiona sema hii nyimbo sasa mimi nasikiaka mimi nafarijikaka. Hii nyimbo sasa mimi naisikia mimi nasikiaka hamu ya kuabudu. Hii nyimbo sasa mimi naisikia inaniankuraja kwa maisha yangu ya kiroho. Hii nyimbo sasa mimi naisikia inanisaidia kusahau masusi zangu. Hii nyimbo inanirapprocher na Mungu, mimi najisikia niombe. Meko manyimbo zote utasikia ni sasa tulikuwa tunasikia instrument. Na uko na instrument zo unasikiaga tu biko piga muziki. Unasikia tu uombe. Si vile? Meko manyimbo zote utasikia hamuna mokitu. Nasikia hamuna mokitu kabisa. Et ça c'est un danger pour l'église, pour la jeunesse chrétienne. À part ça, kunakuwa aussi différence nyingine inakuwa ni internet. Zamani sisi tulikuwa tuko na accès kwa internet mais ilikuwa limité sana. Je me rappelle na sai ukaingia kwa YouTube yangu unaangalia nyimbo zangu za zamani. Kuko nyimbo zenye ziko na moins de 100 vues. Zile za 2014 2015 pale na 2016 je crois. Niliposta kana zingine mu 2017 zile femme 2015. Mais sai zimozo comme 80 kwa nyimbo nyiko mu 31 vues. Alors que c'est nika poster nyimbo inafika hata ma 500 bon 1000 na 2000 ziko zinapanda pole pole. Kisha sasa kwa leo kaangalia sa TikTok inaua sa vyote. Parce que wale vile unakutana ni buduru ndio unavuma kwa TikTok.
TikTok inaua vyote. Na unakutana na mwenyewe ni serie. Na anafanya grimace pour que tu kwanza konteke ipande. Dada mwana jeshimia vamota kutana banafana n'importe comment. Bon. Vya vile. Donc ile njoo inakuwa sa vile difference. Avant kusema mtu nyimbo yako isikilikane ilikuwa difficile sana, ilifallait upige maturu sana kwa radio. Upite huku na huku mais à partir de chez toi aujourd'hui unawezi lancer nyimbo papa utaipartager akana na partager na boro inaenda watu wanasikia facilement, inafika kwenye haungefika facilement. Mais zamani il fallait unepita kwa radio. Moi je me rappelle wakati nilitoshaka utilise moi ilikuwa mu 2019 mu 2020 kafa clip ewana nilizunguruka kwa kila radio ya Mgomo. Unapanda unashuka unaenda huku na radio fulani saiona RTCT mimi naenda huko nini pale lako kisha kule kote des fois wanaambia wane il faut ulipe hapa hivi $10 niko na nini. Kuna kwa wewe nilikuwa naachana nyimbo zangu na hata ipiga kata wakati serie unaenda unafika fasi unaacha nyimbo yako bwana vie na mimi niko jeune artiste nini sasa abakujue uko nani nyimbo yako ndio mpya wanaisikia mwata kapenda akasema opecha limba bie bwana acha nietie tena ndio nasikia mtu anambia nilisikia nyimbo yako radio mimi nasikia mimi na vimba mimi nafurahi sana. Mais quoi leo les gens abangaiki tena radio parce que inaanza kuwa un peu difficile sana watu kukamata tena radio. Unaweza kuwa na radio mnyumba lakini bwana kusikia radio yako sasa unasikia information. Nasikia sama information nene. Tena c'est rare ayo watu wote papa. Mimi nasikia radio mugari sana niko natembeza ndio nasikia radio mugari des fois. Mais ba mingi en tout cas atuko tena kwa ile. Ukaangalia television leo. Sasa vile clip ilitokaka. La fali nizunguruke tena. Nikafanya nikafanya na Turu Media. Nasema leo na television fulani leo na television na pale vile uko na jima. Unaosha kama nikakiato unapana bwana $5 igrango nisaidie tu nipite kwa misio yako. Ale. Kuko baro mzuri papa ale mongi jambo unakutana wanakutia pale vile anakupatia espace bila kulipisha na kitu na wengine wanakuambia bwana haizi kwa bure il faut être quelque chose basi tulibisibire vile vyote lakini Mungu apewe sifa parce que ilisaidia aussi le nyimbo ikasikilikana watu wakasikia Goma Bukavu même ailleurs ikasikilikana sana kabisa. Ile ilikuwa madefisi yenyewe tulikuwa tuko na traverser mu muziki mwa ile maanesa zamani lakini yenyewe inakuwa mpe facile kwa leo. Zamani aussi kulikuwa ingine difficulté yenyewe tulikuwa tuko nayo wakati unafanya concert. Papa Dido kulikuwa wakati yenyewe utafanya concert wewe mwenye concert uko na nyangola matos mabafle unaleta na huko mabafle unatosha huku unaleta pale vile. Mais c'était un peu difficile parce que tena accès à ilikuwa un peu limité. Haikuwa ya kila mtu. Alors que mie ukaangalia très bien que mimi nazoea kafanya mimi na kwa kidogo mais sipendaki nifanyie Mungu ya kidogo. Sipendaki nifanyie Mungu ya niveau yangu. Donc au moins nijisirpasser kadogo kwanza qu'on le fasse bien pour Dieu. Na ndio maana siwezake fanya concert kila mwaka wala kila 6 mois hapana. Tukutana tunadepasser hata 5 3 ans ndio tunafanya concert. Mais ça tutaifanya quand même tukutane bwana hii tunaheshimisha kazi ya Mungu vitu tunafanya. Alors kwa leo Mungu anatusaidia tunaweza fanya kitu kama mzuri. Kwa utilise mwenye tulifanya hapa année passée ilikuwa quand même pas mal. Na watu wakashukuru Mungu tukasifu pale. Alors ilikuwa parmi ma réussite zangu ilikuwa parmi rêve yenyewe mimi accomplir parce que je me rappelle un jour balinitaka mu émission et mu concert mtu ashanitia kwa affiche très bien Daniel Mutoto a presté je me rappelle c'est quoi 2021 bananiambia Daniel uta presté moi concert uko invité rappeur wa Goma utakia imba. Mon cher, tunajitayarisha tukarepete à cause de 2 mois. Tunabosa sana na bapeti. Tukatayarisha tenue yetu. Nasema kila mwenye la tenue hataimba. Tunasema motel quand même. Tena vya vile artiste mkubwa sitamtaja jina. Alors
tukazitayarisha, wakatupatia na mabie za 5000 francs 5000 francs tuzuzishe. Tukausha mabie zote tukazimaliza. Mais wakati tulifika mule mwa ile concert sasa Papa Dido. Tukafika mbele ya ba spectateur, tukaikala mbele. Si wale tunaikala mbele pa. Ale, tunachunga sasa. 14 inaenea, bananja concert. Prelide inaanja, inaisha, wanatia artista wa kwanza, wa pili, wa tatu. Je me rappelle ulikuwa na artista kutoka Bukavu. Mimi ndio nilimuitaka. Bali niambia tuko na besoin artista mmoja kutoka Bukavu, nikawapatia numero, nikamwambia tuite huyu anaweza kuja. Akakuja. Ewa, na akaimba. Sisi tuko pale tunasema make sie, gisi sie tulaimba kama yuko different na wengine, watatutia kumwisho wa artista ya pande. Tunastoka wanamaliza ndio vile tunaita muimbaji akipanda. Kasema mbona watu ita? Kasema maana ataimba parti ya kwanza sisi tunaimba. Ndugu yangu kwa mfupi konseri kaishaka na watu ita. Wakati tulienda ambia sasa ye animateur, baba mbona amutuite? Tutujitayarisha siku zote tunafala teni yetu. Tusa tulilamukia tushosha mabie. Asema ni hamuko kuliste. Bikatulumiza sana, metena bikatufundisha, bikatupatia fundisho. Ile siku niuliza Mungu, eske unaweza permettre nifikie? Mapeti yangu wetu tulikuwa tuko na ile siku. Bwana. Tulirudia hakuna mtu asemesha mwingine. Donc kila mtu kuna luasira lwake grave. Lakini mimi nashukuru Mungu Pascal aliniambia kama des fois takwenda ma concert pala hapana juu imbe meju sikie wengine. Donc utenda na kweli ile siku nisha jiprepare nasema leo tunaenda uwa. Mkangoya manaki. Lakini Mungu akashusha ego yangu akasema non aujourd'hui tu es venu écouter. Na kweli nilisikia kanyimbo zote mwanzo timisho. Ikanisaidia aussi mkariere. Ile ilikuwa iko parmi ma moments difficiles zenye nilitraverse mu carrière. Ile mwa ntuka sizisahau hata bikuwa tuseme nzo defi ya kabambi ulitanaka nayo mpaka ukasikia unakuwa découragé. Haiko defi ile experience. Voilà, ingine ya kabambi ulitanaka nayo ukasema ukatafuta hata rudia nyuma au kuvunjika moyo, sasa unakutana nayo ilikuwa ya wapi utupartager? Yenye ilitafutaka nivunja moyo ni wakati nilikuwa na changer va musicien tour ya pili tena. Parce que j'ai rencontré tant de musiciens. En 2018, ndio 2017 nilipigana wabisi wa mkanisa yetu. En 2018 nikaingia mkoncours moi ilikuwa ba jeune talent. Ilikuwa organisé na Papa Samuel Ngirababo leo Tanzania. Papa Sami Jambo na nasema salamu alaykum Tanzania. Shikamo. Mseme maraba. Mzee alikuwa anafanya pale vile tulikuwa nafanya pale concours na ndio alikuwa anaitaka nani gospel talent. Haikuwa na kwa concours au début, ilikuwa na kwa tuna prester chaque vendredi, kila mtu fasi ya kujiexprimer quoi. Alors ikafika wakati tunafanya concours na pale nikatoka hapo na ba musiciens walikuwa wamefurahia kisi ninafanya kazi. Akasema no wewe jamani tunaweza penda tukue na wewe tukusaidie mu career yako en tout cas tunaona kuko quelque chose kule mbele. Kaambia mimi sina problem. Mkui. Alors kwa na baimbaji wengine bakaniona bakasema no baba bwana utufundishe. Lani kwa salimia peti yangu Thierry Katoto, Daenis Negura. Ndio watu tulianza na muziki Simba, Ishara Simba. Aujourd'hui anaongoza equipe ya kabambi sana ndio GVA, les vrais adorateurs. En tout cas c'est un grand homme aujourd'hui. Thierry ainsi que Thierry ni mtu mkubwa sana Kampala kwa leo. Enis naye ni docteur na ni pasteur en même temps. Mnamsalimia tena. Mais tulianza nao muziki ile wakati ya 2018. Alors, equipe ya defense tulikuwa tumeanza sasa nayo. Tukatumika kabisa. Tukatumika na kazi zikaonekana venye tunafanya. Alors, ikafika wakati ya Ebola. Tukakuwa confiné. Ni Ebola ni Covid. Ni Covid. Ile wakati ya confinement, bado tumefaa 2 ans ou 3 ans par mois. 2 ans je crois. Tukakuwa confiné. Sasa mu confinement
tukafanyia na concert mconfinement pale papa Roger Evanse Roger Jambo wa Acte Live alituproduire. Alors tulikuwa pa na ndugu David Kadesi, tulikuwa na papa Patrick Kubuya mwele live tulifanyaka na vitu vikapita mzuri. Lakini après pale ba musiciens wakaonekana na kuona kazi wanafanyika ya wanafanyaka ikasikilikana nayo. Donc wakati artiste anaonekana ba musiciens nao bataonekana. Alors malheureusement ça walionekana vile bakanja kwa solliciter bana si mke mtupigie wakatusahau. Wakati walitusahau tunatafuta enda imba tukutana na misia wako kama nini, kaniletea découragement ya nguvu sana. Wakati tulianza na wengine nabo mimi balikuyaka tukafanya nabo concert utilisme. Après concert bandugu bakanja tufana nabo vile. Donc après concert batu banaonekana jo ndio watu watakia mkonseri washangalia bamsika njoo banapiga mzuri. Na si mke mtusaidie banasahau na babazi. Donc ilikuwa sangizi muna baonesha watu bakishabaona bana bakula hapo. Okay. Asante sana. Na zamani kulikuwa katabia ka batu ya kwetu walikuwa wapendaki vya kwetu. Alors leo kale ka kitu kangali au leo par rapport ya zamani kwa kale ka kitu biko namna gani? Bon leo mnasema hapana parce que sana mu monde c'est mu musique comme musique séculière. Kule yako unakutana Goma en tout cas tuna consommer local sana. Alors na mukanisa mimi nawaza namo ndio seulement tuwezi empêcher mipaka kama mtu amefanya ya muzuri faut tukisikilikane même ailleurs. Ukaangalia leo na mu festival yenyewe tuko organiser pa Goma mko ba musiciens ba Goma banakuwa ba mingi. Ce qui n'était pas le cas avant. Donc tana bebiko kwa affiche tête d'affiche ni Mama Rose Muhando Jambo Mere. Haiko mbaya lakini unakutana hao ndio walikuwa wanakuwa mangi ma tête d'affiche ni vale tu. Mais kwa leo unakutana nono tuko la consommer localement sana. Donc hatuwezi empêcher mipaka wa kule asikilikane huku wala wote asikilikane kule. Lakini au moins kwa leo kabisa tunapima sikiana zaidi. Alors tukasema tunasikilikana nao ingali limité lakini bon na si semele limite ni ya mubaya parce que inaji remarquer kufatana kazi ya watu yuko banafanya. Kuko watu banasikilikana sana Mugoma kufatana na kazi banafanya. Unafanya kazi ya mzuri banaifurahia inasikilikana. Ukaangalia ku TikTok kabisa kuko watu ba misiba mingi sana banasikilikana pale YouTube. Ba misiba Goma ba mingi unakutana leo wanapanda. Makorale ndio usiseme sasa. Makorale usiseme. Kwa watu wengi wanatumika nabo unakutana bane banafanya bien kazi mzuri na YouTube antukena bapandisha usi. Nilikuwa surprise kutana korale hii tu ya Goma iko na 500,000 vues mu Goma. Kasema ndio manki watu biko bana bosser. Maintenant uko star. En tout cas uko star mkubwa. Tupatia mtu experience mwanapendaka naye ya kuwe star quelque part. Utuambie via star iko namna gani leo? Donc kwa star donc biko avantage ziko wapi na ma inconvenience ziko wapi? Kuko wakati nye watu walinita star na au début nilifurahiaka. Mais avec le temps nikavichukia. Na nikaambia Mungu hapana ile maisha siipendi. Niache nikuwe simple. Donc nikuwe wa kawaida. Batu wakaniona baone tu mtu anapita normale. Parce que ndio ba jeune ba mingi wanafikaka na wakati mtu anakia pembeni yangu anambia Daniel tunapenda tuimbe na wewe. Mimi namuuliza objectif yako ni nini? Na mimi nijulikane ni nini? Anambia kaka iko ndio objectif ile. Tunapaswa tubikia tu Mungu. Na kama unakuya huko hivi. Donc wote wenyewe utakutana biko pembeni yangu. Biko na même logique. Wewe bashabi shinda waliendaka. Leo nishasema omoto kuba dogo. Mais na tuko na objectif hii moja. Tuko hapa ni kuimbia Mungu point. Kuhubiri basi. Bia kutafuta célébrité ça n'a pas d'importance. Parce que wakati ukishakuwa célèbre wala unakuwa na bon avantage ya kukuwa célébrité voilà ya kukuwa célèbre wala kusikilikana c'est que uko na accès kwa vitu bimwa venye vingine havana kwa accès.
c'est vile na uko na respect fasi zimoya kwenye haungepata haungekuwa na ile respect donc identité yako na kuprecede unaweza kufanya kwanza fulani ule wewe pita kwanza fulani ule tufanyie kwanza huyu c'est bon mais wakati yenyewe utakutana maisha yako iko contrôlé na watu wengine. Comment par exemple maintenant? Donc standing yako inapanda samo inapanda meme kushindia budget yenyewe uko nayo. Utakuwa samo hauna hata kazi mais uko obligé kuna vala bien. Manke wanajua ule ni star ya isivala kiatu kia $20 hapana ule ni $50. Na wewe wakisha kuambia vile antukani kwa star wewe mnavala kiatu kia $50 invest yako ya niveau yangu kama meme hapana. Lakini ile ndio iko dega parce que quand tu unafika ma cérémonie fulani ule bana kutafutia kiti mbio hata kusalisha yala wewe ukosa kuikala pata utafutia unakutia tena mbele unafuata uko poser donc ce sont des avantages yenye kama uko star ndio utakuwa nazo mais kuma des avantages aussi na zile jozi niliambia mungu wane vraiment hii hapana unakutana vie yako inakuwa contrôlée na watu wengine. Donc les gens s'attendent à quelque chose de grand par rapport à toi. Venir avec peut-être à un niveau yako. Unaangalia. Donc kuko nguo yenyewe tena hauzi tika uvale. Haja stare wetu star. Ndio unaanza mimi nguo hapana hii kwanza. Chemise ya $10 hapana. Ukivala nguo ya 1000 francs inakuwa scandale. Problème hapana 1000 francs ya $10. Non il faut brand. Ndio uwe. Ukakia mu concert ça vile hapa hivi. Hapa kanisha jiua manki. Voilà. Bien vile. Asa yengine tena mbaya sana même les choses simples. Tu ne seras plus à mesure de faire. Unaya kutana sex unazipenda utembee na madame munjia. Mutembee tu munjia normalement kila mtu kuna baona sasa kila mtu anaanza batangu anaanza bazugelea vya vile na hauna amani kwa vitu vingine vya uzifanya normalement mimi hapa nikapenda sika munjana zikulanka muhindi unataka kwa choma muhindi muhindi ngapi sensa nipatie muhindi nikule wakati unajua uko star mkicho wako na sasa mimi niko star ile privilege hauna hayo na sasa mwata niona sana mji ataka ku star wa sana huko tu doko usha wako ni na mkichoko na sasa mimi niko star sasa mwata niona na muhindi mbona pourtant ce sont des choses simples bibi ko normal kinye kila mtu anazifanya papa bazao wanakamata muhindi mje wanachukulia muhindi na kuna avancer pole pole mais wewe antaka star hawezi bifanya hawezi bifanya vitu viko tellement simple voilà c'est ça ile nyinyi mimi nilionanga hapana ça au moins ni quoi simple que je reste moi que les gens voient ce que je suis mais watanifuria kisi niko gloire à Dieu mais watasimama huyu ni wa chini mafu mais amana Mungu ajitukuze ndani mwangu basi. Okay, nilisikia watu wako wanasema quelque part aseme nono depuis Daniel Mutu anaoa ewane hatumike tena kumizikasha kwa pose. Bon si utabisema hako nini mais justement tunaremarka que ba star ba mingi saba ngali wa célibataire wanabosaka sana mais bakishaoa wanapunguza. Nisikia wako nasema na wewe usa kwepa gospel kidogo usa ibude par rapport ya mbele na ngali célibataire. Sio kama wewe kuna nini ya kusema kwa ile point? Bon, d'une part viko na raison na d'une part bana raison. Tunaizi shindo onekana kuma hapana kuma concert tu tunaimba. Tunaizi shindo tosha ma produit mais ça ne dit pas que hatutumiki hapana. Parce que tungali tunarepeta kila siku et chaque dimanche tunaimba mkanisa. Et pour moi le plus important c'est servir Dieu. C'est vile. Haiko kusema nipatie watu ma produit. Na mimi nilikuwa ndio ningekuwa hata si aoa na sama sitabifanya tu sitatosha manyimbo za mpya sitafanya nini parce que kusema utoshe nyimbo ya mpya il faut kuna message yenyewe Saint-Esprit alikupatia poko ipatie watu sinjo mimi nilikwambia kwa mwanzo des fois tunatosha manyimbo azina mokitu ndio uliza mtu Saint-Esprit hii nyimbo hii inspiration litosha wapi nilisikia kanyimbo kama mtu fulani mwa hivi nikaona hii mizi hii ndani nagonga bien kasa na mimi nikapoze pale vitatoka hapo hamuna kitu. Mosari marqué que parfois ba star ça bana wanaoa wanapunguza kana ni pression kutumika.
Bon, ça c'est pour les autres. Mais moi je parle de ma part. Mais c'est ce nyimbo na Saint-Esprit inspiré ayo. Donc il faut ni inspiré Mungu anabeba na hii nyimbo inajitoka ala. Okay. Na manyimbo ziko za mingi. Mais si akuwa na conviction ke hivi nyimbo ifo itoke. Na part cela ningali tunabosi. Tuko naimba mkanisa kila siku. Na kama watu wanaita mconcert tunaenda tunaimba. Na watu wanabarikiwa. Nous étions à Minova. Ewa Mungu alijitukuza kule vya grave. Mpaka tunasema ni sisi tulikuwa naimba pale mbele au ni artiste mwingine. À Minova aujourd'hui tuliandikisha jina kule par la grâce de Dieu. Alors na mama concert zote ziviko na tuita ko leo. Donc biko na mkono wa Bwana à partir de ce que nous faisons. Et kusema kweli sasa kwa ile kote nilimwambia biko na réseau d'une part. Wakati mtu ni célibataire na umekuwa marié qu'on quoi déjà décalage moi parce qu'il y a des responsabilités que nous devons prendre. Aujourd'hui je suis père d'un magnifique garçon. Ni responsabilité qu'on a. J'étais jeune, je suis marié, je suis maintenant papa. Donc je dois subvenir aux besoins de ma famille. Que j'occupe la mienne paye. Aujourd'hui j'ai beaucoup de gens qui me regardent et je dois répondre. Je n'ai pas à répondre en tant que papa, en tant que père de famille. Alors, je suis obligé de me diviser au moins 3 fois. D'une part, je suis papa de famille. D'une part, je suis le patron de quelqu'un ou le DG d'une entreprise. Et d'une part, je suis artiste. On a comprendre. Okay. Alors, il est à ces autres, il faut les y faire. D'une part, je suis responsable de la chorale à l'église. Na matache zingine sasa za mfamille niko membre wa famille. Donc des fois on aura toujours besoin de moi mobile mwele manani zote. Alors nika privilégié bimoya bitakufa. Alors que vyote ni vya maana pour ma vie. Alors yenye mimi nawaza pour nous les papas ou bien les jeunes mariés va te permettre que quelqu'un s'organise parce que quand tu mengia mwele maisha ya vos papa c'est juste une question du temps pour que ujiro organiser. Ukishauza balancer avec ça, il était dans ta il était dans mon année na vitenda tout mzuri parce que aujourd'hui comme j'étais il y a 6 mois, avec conduction niko natumika leo tena musique. Donc il y a un avancement quelque part. Et comme niko na kisi niko mettre au début, donc nous sommes en train de travailler sur un projet. Là bientôt il t'a éclaté tout. Projet de tous. Ouais. Donc tongo nini avant mwisho ya hii mwaka yenye tuko ndani tuko deja mu 2026 na mwaka iko naenda iko navuka deja katikati pale. Maintenant tunaweza kujiattendre kwa nini avant fin ya hii année mu cadre ya art justement. En tout cas mungo est surprise. Mungo est tout surprise. C'est ma mungo iki non mungo est surprise. Très bientôt mtaona tu vitu kuna prepare. Bapendo watazamaji ametuvicha surprise. Anatuvicha surprise mais tunangoya en tout cas tunangoya avant la fête de cette année anasema kutakuwa kitu. Alors tukichunge kule ku YouTube tutakutana na kule niko sûr. Na uko na projeté au uko na projet gani dans l'avenir mu domaine artistique? Uko na area yako namna gani kesho kwenye kunakuya? Kesho niko na mastad. Kesho niko na mastad en tout cas. Ungekuwa plus clair? Non, que ce soit à mon nom, que ce soit au nom de l'église. En tout cas, nous avons un stade. Aujourd'hui, tu as fait un concert dans ma salle. Mais bientôt, tu es fanzia à Mukanisa et tout. Donc, notre prochain concert est à quoi Mukanisa et tout. Que les gens sachent là où moi j'ai pris. J'ai une adresse. J'ai un père spirituel. J'ai des frères spirituels quelque part. Alors, itakuwa ya maana sana siku nyingi tunakuya tunakutana sisi wote pale kwetu na tunaabudu Mungu pamoja pale. Mais prochainement ça on est en train de rêver grand. Que Dieu nous aide na nyinyi msaidie kwa maombi ibi vivale mwili. Donc ma concert za kufuata tuko naona stade en tout cas. Bien, natafuta kuonesha mafoto. Utakuwa nasema kama ule mtu unamjua na kama unamjua aye na mwenye haujue bon maana utakuwa haumjui justement. Alors tunaanza na wa kwanza. Est-ce que unajua huyu? Voilà, le capitaine. Yeye ni papa Kirinda, le capitaine. C'est un frère, c'est un papa que j'aime beaucoup.
mimi namfurahiaka sana. Depuis zamani kwa namfataka ku radio. Excusez, Gloire à Dieu, aujourd'hui tunamfuata sasa ku television. Alikuwa anafanya aussi émission ya mambo kwetu. Kwenye tulizoeleanaka zaidi, ni wakati tulikutana tunakia kutana na producteur mmoja. Un certain temps, j'ai été produit par Dan Pro, mon papa Dan, wa Smart Studio, na alikuwa anamproduire naye en même temps. Et tukazoeana sana. Et moi j'ai vu que c'est un frère bien, mwenye iko na ma valeur za mzuri sana za kupatia population. En fait, c'est une bénédiction pour la ville de Goma, c'est papa. Okay. Parce que kama ulifataka émission mambo kwetu, wala kama unaifataka ku télévision zetu za Goma, il parle toujours des choses importantes na vitu vya kuleta maendeleo na changement de mentalité quoi. Okay. Wapili ye huyo hapa hivi. Lui c'est un ami, papa de David Kadesi. Bon, les frères on est avec lui depuis. Minaza tulifanya nyimbo yetu ya kwanza mie naye mu 2020 je crois. Donc 2020 ndio à toi la gloire. 2019 ouais. Gloire à Dieu tusaidia après 6 ans ndio tukafanya visualiser les chants. Tulifanya pas récemment na leo iko ku YouTube. Atukufanya promotion ya grave. Bon leo iko Maenka. Bon naza ko tunaendelea pole. Mais c'est un ami. Mais même aujourd'hui tunaitanaka tunaongea. Leo iko na fama live mu studio quelque part. Nilikuwa namletea hata ma lumière. Ouais. Donc c'est un frère, c'est une famille déjà. Ouais. Wakufuata yeye huyo hapa. Waouh. Lui c'est notre légende. Notre papa Patrick Ubuya Jambo Mzee. Pour moi ni icône wangu. Ni icône wangu parce que siku nilimsikia tu ya kwanza ilikuwa mu émission. Pale antukana ngali mshandelie na hasikilikani kabisa. Alikuwa anaimba nyimbo kama njo Cri de l'âme kanjo nini. Mina sao jina. Mais ni zamani sana kabisa mu 2020 tout cool, je m'intéressais beaucoup à lui. Après ile nyimbo nikajiinteresse kwa ilikuwa kulikuwa David Udongo alikuwa anapiga gitari na iko pale. Na mon ami. Non, je vais être là. Je me rappelle pas trop des paroles parce qu'il sikia zamani sana ile nyimbo. Nikamupenda, nikamfurahia, mpaka nikamtafuta, tukanja onana et puis lui aussi alikuwa accessible sana et puis alikuwa simple quoi. Kama unaona na mimi nilikuwa simple, nilitosha simplicité kwa d'une part. Alors, akanisaidia avec beaucoup de conseils mu carrière. Akanisaidia avec beaucoup de conseils mu maisha ya kutumikia Mungu mu servir Dieu. Et lorsqu'il fait des choses, il fait toujours en grand. Na peut-être ndio kuna mimi nitosha ile maniera ya kufanya kitu hapana ku niveau yangu mais ku niveau nyingine nizipenda Mungu ainuliwe avec ce que je peux, avec mes moyens et les moyens de mon entourage. Ouais, donc c'est une bénédiction pour moi et pour la ville aussi, pour l'Afrique d'ailleurs. Mwingine huyo hapa hivi? Huyu simujue sana, mais sura nishaiona. Ilianza kwa ilikuwa mdomine gani kama unakumbuka bien? En tout cas sina idée sana. Okay. Sina idée sana. Voilà, tuendelee. Mwingine yeye huyo hapa. Voilà, Serwa Senzabona. Voilà, lui c'est ma sœur. Ni rafiki yangu. On est avec elle depuis pas mal de temps kabisa. Nous en 2022 nous tulikutana naye 2022 ou 23 comme ça. On se voyait de loin, mais il est tukafanyaka nyimbo moja hivi ya ilikuwa collectif. Mais malheureusement ikusikilikanaka. Tulitumikana watu wa mingi sana, ba Baraka Martin, ba Josué Bajobe, tukatumikana ba Miroza, ba Daniel Rubenga, ba en tout cas ba artiste ba mingi sana bali intervenir Eben Bakiri, ba mingi sana tulitumikana kwa ile nyimbo na ndio siku tulijuana naye zaidi. Alors aujourd'hui ni dada. En tout cas ni dadangu. Je nikasema rafiki mimi namtia mbali. Na mimi nafurahia sa manière de faire parce que
haimbake juu tu ya kuimba mais ça naimba na pana kitu. C'est que je t'ai dit. Donc kama nyimbo zingine unasikia nimebarikiwa mwa nyimbo. Pas seulement avec la parole mais lui na sauti unasikia kabisa non alavala vinyiko naimba. Et c'est ce que j'aime beaucoup chez elle. C'est vraiment une artiste mwenye anaenea. Na ukaangalia même ailleurs walikuwa ni recommandé wane unapenda tuite nani nikapa na liste sikosa ketia jina yake. Okay. Mwingine huyo hapa huyu bwana mnamjua sana lakini sijui jina yake sana. C'est un ami aussi. Bon, une connaissance dirais-je. Parce que tulijuana naye zamani sana. Nilimjuaga zamani sana kabisa. Mwa 2015 hivi 2014-15. Parce que tulikuwa nenda mu tournage na alikuwa na participer mu tournage tulikuwa nafanya. Alikuwa anasindikizana na Sane. Sane Bauma jambo. Sane Bauma c'est mon producteur depuis 2014. 2013-14 kule. Alors ule baba yeye alinikamataka na hajua kama nakuwa nani maisha. Akaanza nisaidia akaanza ni produire. Alors le frère aussi alikuwa anakuwa kama ile entourage ya Sane sana. Na kwa mpaka leo mimi namuona kaiko na Sane tu. Nikaenda na Sane après hawezi pita 2 jours utamkutana kwa Sane. Ouais, tulikuwa na entourage pale kulikuwa ba Justin pekine kama njoo ba Jackson. Ni ekipe ya cinématographique njoo walikuwa biko na kuwa pamoja karibu na Sane. Unamoyo mdomeni gani? Mimi naanza ni ya mafilm. D'accord. Bien, tunatafuta ingia ku rubrique nyingine. Tunataka tukujue nje ya domaine ya art via kwa inafanana namna gani? Parce que en dehors ya kuwa artiste uko justement mtu. Est-ce que unaweza tuambia loisir yako yenye iko préféré par exemple? Ben loisir yenye mimi na préférer sana, mimi napendaka billard. Napenda cheza billard. Ile ndio loisir yangu sana. Ingine ni kuimba. Kuimba haiko tu kabisa kazi mais aussi ni passion. Okay. Mimi nafanyaka na kusikia aussi. Ingine mimi napenda ile madessin anime. Kisha yengine niko en même temps sport ni vélo na natation. Okay, mimi napenda sana natation na vélo. Donc ni masport unafanyaka na uta rendre compte que unafanya sport. Donc tu t'amuses en même temps unanyorosha mwili. Ouais. Ça ulivala bien. Wewe peke yako hapana watu wanasema ulivala. Wewe unasema nimevala bien leo. Unakuwa ulivala kwa mfano. Kama nilivala bien. Navala t-shirt ya bien. Jeans ya mzuri Jordan na koti yulu Jarames ya vile. OK. Plat yako yenye iko bien composé. Non, tuko tunaingia munani movie nje ya are, pour comprendre. Maintenant, plat yako ya bien. Sema nini? Leo nilikula kugu yangu. Inakuwa composé na nini? Inakuwa composé na samaki. Samaki ya baridi. Yenye manapiga buyo. Na legume kidogo pembeni de préférence lenga. Baratia kandizi kidogo pembeni ya kuchomewa. Na bugali. Pale manake ushaua déjà. Basi pale mai yake. Merci beaucoup. Toi tunaelekea vers la fin. Na siwe kama uko na emo ya kuambia watu wanasikia nyimbo zako au na ba artiste ba gospel en quelques mots. Ben neno wa kusema ni asante kwa soutien nyinyi mnatupatia kila siku. Na merci kwa kuzogeza kazi ya Mungu mbele. Mimi najua Mungu atatulipa tu d'une façon ou d'une autre. Donc tusichoke kuzogeza kazi ya Mungu mbele. Tusichoke kupromouvoir wala kufanya musique gospel. Parce que Mungu anatulipaka kwa maniere mbalimbali na ataendelea kutulipa kwa maniere mbalimbali. Yengine tujikinge na magonjwa ya virusi ya Ebola. Tunani manake après Ebola kule mbele tushikaze tuvuke si wote. Ndio. Asante sana. Kinakuwa na mwanzo ifo kikoe na mwisho. Na tunafika mwisho ya emission yetu vraiment. Kama ungekuwa na question nyingine ya kumuuliza, unaweza ishusha mu commentaire
ataisoma na naweza kujibilia tu kule kule mkommentaire. Kama unawaza tulisahau question fulani ungependa upate ko response, unaweza iweka tu pale, atafuata après interview na atafuata, anaweza kujibilia kule kule, ça ne dérange pas. Toutefois kama uko mtu ungependa muinvite mu activité yako, usikuwa naogopa, hakuwaki na makomplexe sanza alituambia, hakuwaki kule yululu sana asumbwanake. Milango ziko wazi kwa bien que na wakati nayo haiko rafiki. Mais est-ce qu'il y a un dernier mot avant de tout maliser? Ah non. Le dernier mot, c'est que je salue toute ma famille et je vous aime beaucoup, surtout ma femme et mon fils. Okay. Ouais. Merci beaucoup kwa wote walitufuata mwanzo mpaka mwisho. Tukutanane tena siku ingine mu emission ya kufanana hivi na artiste mwingine, na kama uko na proposition deja ya artiste mwongependa tukutane siku moja na tumpige micro hapa tujibu ma question mbili au tatu, unaweza aussi kutupatia ayo mu commentaire na tuonane kwa emission ya kufuata. Ciao.